Mungadziwe bwanji kuti mkazi ndi ameneyi. Muchichewa china amati mkazi mbambande, tikuti inuyo mwazula ngenge mungathe kudziwa bwanji. Ndiye mbambande mkazi sikuti amakhala onena kuti ameneyu ndiye kuti zochita zake ngati ni mngelo kuti samalakwitsa china chilichonse ayi. Nayenso ali ndi zolakwika zake. Komano pali zinthu zina zimene zikupanga stand out kuzofoka zimene iyeyo ali nazo. Ndiye mmadziwa zimene zizi makamaka poonera ma qualities amene mkazi ali nawo osasintha pakupita kwa nthawi. Komanso mmatha kumudziwa mkazi ameneyu pozindikira kapena kuti poona zinthu zimene mkaziyo akutha kubwereserani. Mwa zinthu ngati mtendere, mkazi amene amatha kubweretsa mtendere mwa inu, komanso mkazi amene amatha kubweretsa kukhazikika, pachizungu amati stability, komanso mkazi amene amakupangitsani inuyo kuti muzikula. Inuyo ndikumamva kuti apa ndi mkazi uyu ndiye ndikuthana kukula. Zinthu zake zilipo 7. Chinthu choyambirira chimene mungadziwe kuti mkazi ndi ameneyu, character, who she is. Character yake, chikhalidwe chake mmene iyeyo alili. Kufotokozera kwake, ma values ake amkati. Ena ake amanena kuti beautiful inside and out. So mkazi uyu ndokongola. Mkati mwakenso chikhalidwe chake ndi chabwinonso. Komanso mkazi amene amakulemekezani inuyo, ngakhale atakhala kuti mkaziyo wakwiya. Mkazi amene ali wachisoni, mkazi odzilemekeza, odzichepesa, mkazi osazikweza, mkazi amene amatenga udindo pa ma actions ake, samampanga blame munthu wina. Akalakwitsa amavomereza kuti ineyo ndalakwitsa, ngati kuli kupepesa amapepesa. Chimenecho number 1. Number 2, consistency. Stability yake, kukhazikika kwake, kusasintha kwake. Ni mkazi amene amakhala predictable, amene chikhalidwe chake ndichodalirika inuyo mmatha kuchidalira. Fapa la akazi ena amangozima ngati babu. Mamawa amapanga izi, madzulo asintha maonekedwe awo zochita zawo. Mawu ake amafanana ndi zochita zake. Ni mkazi amene maganizo ake ndokhazikika. Ni mkazi amene samapanga cause drama, komanso sali unpredictable popanda chifukwa china chilichonse. Chinthu cha number 3 chimene mungadziwe kuti mkazi ndi ameneyi, emotional maturity. And kufotokozera kwake, how she handles situations. Mmene iyeyo amapangira handle ma situation osiyana-siyana, nyengo zosiyana-siyana. Ni mkazi amene amakhala controlled. Mkazi amene amakuyankhani inuyo mwa ulemu. Mkazi amene amatha kupanga manage my emotions ake without manipulation. Pala akazi ena amampanga manipulate mwamuna, kumusadabuza, kumusaweresa. Mkazi uyu samapanga zimene zozo. Mkazi amene amapanga communicate, malo mongo khala chete, kapena kupanga explode. Pala akazi ena amasanduka chinyama, nkhalamo. Ukakhauri wala kuira chinthu chino chake weso ndikumadaba kodi izizi zachokera pati. Koma mkazi uyu samakhala choncho, amapanga communicate bwino suti amangokhala chete. Fapa akazi ena alakwidwa komano kumpanga silent treat mwamuna, amati silent treatment. Ni mkazi amene amapanga handle ma disagreements ajawo ndi ulemu. Chinthu cha number 4, purpose and direction where she is going. Ni mkazi amene ali ndi cholinga, amadziwa kumene iyeyo akupita ngati mkazi, komanso kumene akulitengera banja lake kuti lizilowera. Ni mkazi amene ali ndi masomphenya. Si mkazi amene amangokhala ayi, osadziwika kuti kodi iyeyo chimene amafuna pa moyo wake ndi chani ayi. Komano ameneyo amakhala mkazi amene amakhala wa vision, kumuongolera mwamuna, amuna anga takhala ni pansi zoonetsa ngati taphonya direction titere. Ni mkazi amene amakhala ni ma goals, a clear sense of purpose. Cholinga iyeyo kukhalira mbanja mwa kuchidziwa. Ni mkazi amene amautenga moyo wake seriously. Pala akazi ena achibwana ndi moyo, uyu samakhala choncho. Ni mkazi amene amafuna kupanga contribute positively to the future. Amafuna naye kupanga contribute kena kake kuti banja lake lizichita bwino. Chinthu cha number 5 chimene mungadziwe kuti mkazi ndi ameneyu, values and boundaries, what she stands for. Palitu mkazi wina amene amakhala wamalire, komanso amadziwa ma values ake, ali ma strong principles. Ni mkazi amene amazilemekeza yekha, amalemekeza ulemerero wake, amadziwa zonena kuti banja langa ndi ulemerero, ndipo amazilemekeza zimenezi ndikuzipanga cherish. Ni mkazi amene samangopanga seek attention kwa azibambo, azimuna ena adera ayi. Ni mkazi amene amazipanga align ma values ake ndi iweyo ngati mwamuna ndi chikhulupiriro chanu. Mmakhulupirira chani, mmapembedza chiyani, amazipanga align ndikumakhala kuti mukuyendera limodzi. Chinthu cha number 6, relationship impact, how you feel with her. Ni mkazi amene amabweretsa impact mu relationship. Banja lija kumachita kumveka kukoma ndithu. Iweyo ukakhala naye ndikumamva kuti mkazi sameneyo, the effect on you. Mkazi amene connection imene ilipo pakati pa iweyo ndi iyeyo.
ili so strong. Ndi mkazi amene iweyo umati ukakhala naye umakhala pa mtendere osati kukhala drained. Ndi mkazi oti ukakhala naye umamva iweyo kulemekezedwa and not controlled. Ndi mkazi amene you feel supported. Ukakhala naye iweyo umazimva kuti koma na support ija. Number one, support system. Then ndi mkazi wangayo. Not constantly criticizing and blaming. Mkazi amene suta mangokhalira kudzudzula komanso kupanga blame. Chinthu cha number 7 chomalizira chimene mungadziwe zoti mkazi ndi ameneyu, growth mindset, how she views the future. Mkazi amene ali ndi kaganizidwe komakula. Mkazi amene amaona tsogolo ndipo amalikonza tsogololo la banja lake. Mkazi amene nthawi zonse amakhala ali ndi mtima ofuna kupanga improve, mtima ofuna kusintha. Ukamulangiza amavomereza ndi kusintha. Mkazi amene ali open to learning. Mkazi amene ali ndi self development heart. Amafuna yekhanso kuzitukula naye amafuna ataoneka special tsiku lililonse. Ndi mkazi amene amakhala so focused on building together and not competing. Mkazi amene amafuna ngati banja nonse muzikula muzimanga limodzi banjalo osati kumangokhalira kupikisana. Ndiye tibwerese ka simple test kwa mzibambo ina aliyense kunena kuti ukakhala uzizifunsa kuti kodi mkazi amene ineyo ndili nayeyo amabweresa mtendere mwa ine kapena amangondibweresera pressure. Mkazi ameneyo amandimanga ngati ineyo mwamuna kapena amamanga banja lathuli kapena she breaks our marriage kapena kuti our family. Ndi mkazi amene amakulemekeza ngati mwamuna kapena ndi mkazi amene cholinga chake ndingopikisana nawe kulimbana nawe basi. Tikuyena tidziwe kuti mkazi wabwino, mkazi wangwiro, mkazi mbambande ndi amene amadziwika kudzera mu consistent behavior yake, chikhalidwe chake chosasintha komanso strong character, umunthu wake mmene alili wamphamvu, positive impact yake. Osati mkazi amene amangodziwikira basi kukongola basi kapena mawu ake basi kapena appearance yake kuti amaoneka bwanji basi. Izi zimakhala zinthu zofoka kwambiri kuti zimange foundation ya banja lanu. Ndiye tidziwe kunena kuti chimene chimapanga mata kwambiri timwe mkazi wangwiro amene ine mukuyena mumdziwe kuti mkazi ndi uyu akuyena akhale ndi character, umunthu wake, consistency yake, kusasintha kwake, komanso emotional maturity, kukhala mkazi wokhwima mu nzeru zake, mkazi wacholinga, mkazi amene ali ndi values, positive impact. Mkazi amabweresa impact ina yake ya positive mu banja lanu kapena mu moyo wako ngati mwamuna. Mkazi amene ali ndi growth mindset. So ndikubwerezanso na kuti nkhani sikupeza perfection kuti mupeze mkazi amene ali 100% perfect osalakwa ayi. Komano ndikusankha mkazi amene pattern yake imabweresa mwa inuyo mtendere komanso stability, kukhazikika, komanso a future worth building. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.